Ассаламу алейкум, багъалы къарачай-малкъар миллетим. Бюгюн да эфирге чыкъгъанымы себебин айтыргъа излей эдим. Биринчи хапарыбыз не затны юсюнден барлыгъын билир ючюн бир къысха ал сёзню айтырыкъ эдим. Алай болса да, бир кесек узун болуп къалса, хата джокъду, артына дери тынгыласагъыз, бек разы боллукъ эдим. Барыбыз да билебиз, бюгюн бизни тёгерегибизде хоншу миллетлерибиз бизни тарихибизни урлап, бизге джалгъан тарихни джабышдырыргъа кюрешип, юсюбюзге къарачай-малкъар миллетни тарихи джокъду. Биз джыйымдыкъ миллет болгъанбыз. Была бары да аланы джерлери болгъанды. Энди ол барын да билген этесиз. Къарачай-малкъар миллетни тарихи 200, 300 джылдан терен тарихи болмагъанды. Къарачайла Къарчадан къуралгъандыла, Къырымдан къачып келгенле. Ну, ма аллай затланы барын да айтханларын билген этесиз. Алай болса да, алагъа джууап къайтарыргъа алай уллу хазна адамыбыз да джокъду. Бар эселе да аздыла, миллетден поддержкалары болмагъанды. Аладан бирлери мени атам болгъанды. Будайланы Мухаммад. Бек ариу таныйсыз барыгъыз да. Аллах джаннетли этсин. 40 джылдан артыкъ миллетини тарихин джик-джигине дери джыйып, юйдегисин да, балаларын да, атасын да, анасын да, джерин да къоюп, миллетини къор этип, ахыр тылпыууна деричи миллети ючюн кюрешип, алай джан бергенди. Айтханымча, багъалы миллетим, бюгюннге деричи бизге ол кир къуйгъан адамланы барын да биз таныгъан этебиз, билген этебиз. Ол бизге алай джазгъанла, ала бизни джауларыбыз болалла. Сен тыш джауунгу билсенг, ичингде къалай атларынгы билген этесе, анга кёре сакъ боласа да, тюз атламлагъа атларгъа кюрешесе. Алай болмайын, джауунг ичингден болса, миллетге къайда уллу заран джетдиреди ол, минг къат кючлю заран джетдиреди. Багъалы къарачай-малкъар миллетим, къайда болсагъыз да, Тюркияда болсун, Америкада болсун, Сирияда болсун, битеу дунияда къарачай-малкъар миллетге айтама, ма бу адамны суратына бир къарагъыз. Муну аты Къарча улуду. Былай кёкден тюшгенча тюшюп, къарачай-малкъар миллетини тарихин джазаргъа кесине борч этип алгъанды. Айтханы да, мен кесими оюмуму айтыргъа эркинлигим бар деп, айтырын да айтад, видеоланы да тизед, источникле да къояд. Алай болса да, айтырыгъым алайды, Къарча улу, эркинлигинг джокъду оюмунгу айтыргъа, ол зат миллетни тарихи бла байламлы болса, терс зат болса, не сени, не башха адамны айтыргъа эркинлиги джокъду. Источниклеринги тюз этип, хар затны кескин айтырыкъ болсанг, тинтсенг, ол заманда айтыргъа боллукъса. Айтханы алайды, джамагъат. Бир тынгылагъыз. Къарачай-малкъар миллет бир миллет болмагъанды. Къарачайны 200, 300 джылдан терен тарихи болмагъанды. Къарачайла Къарчадан къуралгъандыла. Кеси Къарчаны туудукъларындан бири болгъанды. Анга махтанады. Алай болса да, хата джокъду. Къарча Къарачайны эм онглу джашларындан бири болгъанды. Анга сёзюбюз да джокъду. Аны юсюнден хапар келликди, айтырыкъма. Айтханы, ол биягъында айтханча, Къарачайны джери джокъду, бютеу бу джерле бары да бизге Россия бергенди. Тарихибиз, 300 джылдан терен тарихибиз джокъду. Къарачай-малкъар миллет бир миллет болмагъанды. Биз башха миллетледен алай уллу башхалыгъыбыз болмагъанды. Да былай алып къарасанг, ол бизни хоншуларыбыз бизге не затны джабышдырыргъа кюреше эсе да, битеу ол затланы барын да Къарча уллу кесибизни тилибизде, къарачай тилде бериуле этип, тарих дерсле этип, аланы источник этип, интернетге салгъанды. Былай алып къарасакъ, хоншу миллетлерибизден бир адамны былай иги спецподготовка этип, бизни ичибизге иерик болсала, Къарча уллудан иги ол джумушну киши эталлыкъ тюлдю. Тюз, ала не затны айтды эселе, къайтарып аланы кесибизни тилибизде этип, бизге источникле этип, джаш тёлюбюзге, будущее, энди тарихни билмегенле, аланы окъурукъла, къарарыкъла, кертиден да деп турлукъла. Аланы барын да окъуп, алай башларын къатышдырлыкъды. Тарих алай джазылмайды, къарнашым. Мухаммадны айтханын къайтарып айтайым, история так не пишется. Тарихни джазарыкъ болсанг, Будайланы Мухаммад 22 къралны архивин къармагъанды. Къарачайны тарихин джик-джигине дери джыйгъан этгенди. Битеу къарачай-малкъар миллетни тарихчилеринде Мухаммадда болгъан источниклени 10 процентни да джокъду, къарнашым. Сен ма ол билген затланы билип, ол айланнганча айлансанг, бюгюн сен ма ол сен салгъан видеоланы бирин да чыгъарыкъ тюл эдинг. Аны ючюн айтама, къарачай-малкъар миллетни юсюнден, къарачай-малкъар миллетни тарихи бла байламлы джукъ видеоларынг бар эсе, сен аны барын да кетерге керексе. Андан башха затынг бар эсе, кюреширге кюреш. Къарачай къойларынг бар эсе, къойланы кёп эт, кюреш къойла бла. Аллах, Аллах, битеу дунияда къарачайла сеннге спас этерле. Хоть керти бир затны джараулу зат этерсе деп. Сен кертиден да бизни къаллай сейирлик миллет болгъаныбызны, къаллай эски миллет болгъаныбызны билсенг, ол видеоланы сен чыгъарыкъ тюл эдинг. Былай олтуруп, ныгъышда бир-эки къартдан бир-эки сёзню эшитгенме, Къарчаны юсюнден бир затны айтханла, бир-эки историяны, тарихни юсюнден бир зат айтханла деп, ол затланы келтирип, видеола этип, аланы тарих этип чыгъарыргъа, кесинг да кескин билеме деп, аланы чыгъарып, миллетге аллына чыгъарыргъа эркинлигинг джокъду. Сен кертиден да билиминг болгъан адам болсанг, джазарыкъ тюл эдинг. Сен тарихни джазарыкъ эсенг, тинтирге керексе, айланыргъа керексе. Ол джашагъан тийренгден сора, джашагъан талай бир къартдан сора, билген затларынгдан сора айланыргъа керексе. Ол затны джумуш этип алгъан эсенг, сюйюп эшитерге керексе, тынгылы этерге керексе. Бир-эки джыл мындан алгъада Ташкёпюр элде Ораза айда биз культура ишлеген мекямда тепсиле салып, ашаргъа, аууз ачаргъа кирген эдик. Алайда бир къарт олтуруп тургъанды, джаш тёлюге олтуруп хапар айта тургъанды. Былай къулагъым илинди да, эшитдим айта тургъанын. Джатдай бандит болгъанды. Джатдай аллай болгъан, быллай болгъан. Ол орус тилде сыбла да, кыбла да, пыбла да не ат аман бар эсе, аланы да къуяды. Аны бла къалмайын, дейди. Тегейле, дейди, эркинлик бермей эселе, дейди. Эркинлик бермейин, джатдай даже ламбасын джандыралмагъанды, дейди, кече. Аллай затланы сюрюп тургъанды. Джюрегим кётюрмегенди да, биргесине союшханбыз сёз бла. Юсюне алыннганма, неме этгенбиз. Алайда джаш къауум да: «Къой, бу къартды, муну бла кюрешме, неме этме, къарт адам бла не этесе», — деп. Да мен да алай айтханма, ол къарт тюлдю, ол къарт къуртхады, дейме. Айып этмегиз алай айтханыма. Къарачайда сыйлы акъсакъалла да барла. Ол Къарачайда бурундан айтылып турады: «Къартны бурнун сюрт да, оноугъа тут», — деп. Аллай къартла барла, къарт къуртхала да барла. Адам джаш заманында сатлыкъ болуп, сатхыч болуп, миллетине заран джетдирип, миллетине зарауат джетдирип тургъан адам, ёсюп, артдан былай акъсакъалчыкъ болгъанлай, ол сыйлы акъсакъал болмайды, ол къарт къуртха болады. Аллай къарт къуртхаладан игилик кёрлюк тюлсе, ала миллетни ичин къатышдырлыкъла, ма аллайла. Ала ёсдюрлюк сабийле да, туудукъла да миллетге игилик келтирлик тюлдюле. Алагъа къарт къуртха дейле. Аллайын, Къарча улу, сен алайда ныгъышда аллай бир къартладан юйреннген эсенг, хапарым джокъду, терс айтыргъа излемейме, но аллай къартладан юйреннген эсенг, аллай къартла бизге керек да тюлдюле, аллай Ала юйретген тарих да бизге керек тюлдю. Къарачай-малкъар миллетни тарихи эртдеден бери джазылып бошап турады. Джангыз да айланып тинтирге керекди. Айланып джыяргъа керекди. Анга да батырлыкъ керекди. Анга да миллетинги сюерге керексе, Мухаммад сюйгенча. Мухаммад 40 джылдан артыкъ ёмюрюн бергенди миллетине, къор болгъанды миллетине. Сен кертден да къарачайлы болсанг, кертден да ол видеоларынгы кетерген этериксе. Нек десенг, битеу сен ол джазгъан затла миллетинги будущийсин ёлтюрген этесе аны бла. Миллетинги будущийсин ёлтюрген этесе. Сен аман тишни юсюнден хапар айтаса. Аман тиш ма былай этгенди да, миллетни сатханды, алай этгенди деп, аны юсюнден хапар айтаса. Да ол аман тишди, бир тишди. А сен, Къарча улу, адамны аузунда ненча бир тиш бар эсе, ма аллай бир аманлыкъ, заранлыкъ джетдире тураса миллетинге, аман тишле дейле анга, ол бир тиш эсе. Сен миллетинги будущийсин ёлтюре тургъанынгы хапарынг бар, ол джазгъан затларынг бар. Мени атам алай айтыучан эди. Меннге не башхасы бар, дейди. Мени келип гюрох бла башымы урупму ёлтюресе, огъесе бир уллу чёгюч бла уруп, башымы джарыпмы ёлтюресе. Эки вариантда да мен ёлген этеме. Сеннге да аны айтама, Къарча улу. Сен билипми джазаса, ол джазгъанларынгы билмейми джазаса, эки вариантда да ол сени джазгъанларынг миллетни будущийсин ёлтюрген этеди. Мен сеннге комментариялада сакъ-сакъ бол деп сеннге джазгъан этгенем. Сен да алайда угрожатьмы этесе дейсе меннге. Бусагъатда киши кишиге угрожать этип къоркъутурча заман тюлдю, киши кишиден къоркъмайды. Джангыз да сакъ-сакъ бол деп мен сеннге не ючюн айтхан эм? Арабда аллай сёз барды. Мазбалатут тарих дейле. Историяны мусорунда боллукъду джазмаларынг. Сен эте тургъанынг историяны мусорунда боллукъду. Потому что хар айтхан сёзюнг ётюрюкдю, терсди. Сен ётюрюк деп да билмей эсенг, кертден да кескин мен тюзюн джазама деп тура эсенг, значит, алданып тураса. Терс источниклеринг барды. Но этген затынг миллетни ёлтюрген этеди. Терсди. Аны бла сакъ-сакъ бол дегеним сеннге, сени атынг ол сен айтхан аман тиш бла бирге барлыкъды. Дагъыда сен, къайдам, ичибизде къарачайлыгъа саналса, юйдегинг бар, неменг бар, атынг аман бла къалмасын. Аны да эсинге сал, тарихни терс джазып, терс источникле, алдаукъ затла айтсанг, история жёстко наказывает, Къарча улу. История жёстко наказывает. Сен алайда не да этип, ол Къарачай Къарчадан къуралгъан деп, аны, ол затны сингдирирге кюрешесе миллетге, ол да терсди. Дагъыда алай айтады Къарча улу, кёп болмайын бир передачасына къарагъан эм интернетде, чыгъып миллетни аллында, къарачай миллетге кесини оюмларын, кесини сагъышларын айтханды. Энди мен тюз мен айтханча этигиз демейме, ну, джангыз да былай болса этсегиз, разы боллукъ эм, иги боллукъ эди миллетге да деп аны айтады. Типа навязывать этмейме, ну, айтама дегенлигиди. Хапар не затны юсюнден барады десегиз, ол къарачай атланы юсюнден, конный пробег этебиз да биз. Энди барыгъыз да билесиз, къарачай-малкъар миллетим, джыл сайын бизде Къарачайда конный пробегле этебиз да, атланы таула бла чапдырабыз. Аны да не ючюн этебиз? Махтаныр затыбыз барды да махтанабыз. Дунияда болмагъанча бир кючлю атыбыз барды. Аны бла ёхтемленебиз да. Дунияда бир башха ат чыгъалмагъан джерге къарачай ат чыкъгъан этеди, ёрлеген этеди. Аны бла. Къарча улуну айтханы, къарачай атланы да махтайды, джангыз да анга къошакъ этеди. Муну бир кесек бегирек уллуракъ этейик, значимостун уллуракъ этейик. Къайдам, къарачай миллетден адамланы да джыйып, 1000, 2000 адам джыйылсакъ да, къазан баш да салып, союлса эм кёп, союлса да бир 50 къой союллукъду. Аны да союп, къайдам, малкъар къарындашларыбызны да чакъырайыкъ. Чеченден, Ингушдан, Дагестандан, къайдам, къазагъы болсун, саулай Россиядан бютеу миллетле къошулгъа излегенле къошулсунла, дейди, уллуракъ этейик, тарихибизни билдирейик алайдан, дейди. Аны бла къалмайын, юлгюле да келтиреди. Ма Мел Гибсонну бир киносу барды, «Храброе сердце» деп. Алайда кёргенсиз да ол кинону снимать этгенлейине, Саулай дуниягъа белгили болгъан Шотландия не зат болгъанын, дейди. Ары дершин билмегенле. Къалай Шотландия Англия бла уруш этгенин. Великолепный векни юсюнден да айтхан, кёргенсиз да, дейди, Великолепный век чыкъгъанлы, бютеу барыбыз да Османский империяны хапарын да билдик, несин да билдик. Биз, тюзюн айтсакъ, Голливуд да тюлбюз, аллай кючюбюз да джокъду, дейди. Тюз айтады. Джангыз да ма быллай затланы этиб, быллай ол конный пробегни этген сагъатда кёб миллетлени чакъырыб, саулай Россиядан, саулай Кавказдан чакъырыб, бу затны магъанасын уллуракъ этиб, ма муну джайсакъ, дейди, ол бизни миллетге бир да уллу даражат, дейди, бизни тарихибиз джайылгъан этерикди, дейди. Ол келген миллетле да алайда айтхан этерикди да, быланы тарихлери алайды, былайды. Только алайды, былайды дегенни ангыламайма. Мен ангыламагъан бир зат барды. Алайда ол джыйылгъан заманда, Къарча-улу, сен ол окъуб, унутургъа успеть этген китабларынгы аладан чыгъыб, анда ол ат чабхан джерде къалгъан миллетге дерс бериб, тарихни юретириксе? Къарачайны тарихи атла чабхан джерде юренилмейди. Ол джазылыб бошаб турады, Къарча-улу. Алайда магъана башха джердеди. Къарча-улуну айтханы, предлагать этгени, ол конный пробегни не зат бла атаргъа излейди, не затха приурочить этерге излейди. Къарча Бахсан аууздан бери келгенини юсюнден айтады. Къарча бери келиб, Къарачайны ол основать этген, къалай этген эсе, ма анга атаб этерикди ол пробегни, конный пробегни. Миллетге да аны предлагать этеди. Да, багъалы джамагъат, ол алай болса, ол алай болса, кертден да ол Къарча Бахсан аууздан келиб, якобы Къарачайны къурагъан деген неме бла айтылынса, аны магъанасы къаллай теренди, къаллай хата саллыкъды миллетге, бир къарагъыз ол коварный планнга. Ол алай болса, бизни миллетибизни ол талай бир минг джылдан алгъа келген тарихибизни джокъ болуб къалады. Кесибиз кесибизни басдырыб къоябыз. Ол бизни хоншуларыбыз бизге не затны теджеб, тарихни не затны этиб, кийим тигиб, бизни юсюбюзге кийдирирге кюреше эселе, Къарча-улу бизге ариучукъ этиб кийдирирге умуту барды. Аны бла ол былайда Къарачайны тарихин юретиб, къалгъан миллетлеге аны джаярыкъ тюлдю. Ол былайда ол келген миллетлеге барына да, сезимлерине да, башларына да, акъылларына да: «Да нек джыйылгъансыз бери, не зат конный пробег этесиз? Да ма Къарча Басхандан уруб келген заманда, ол Къарачайны основать этген немесине приурочить этгенбиз ол конный пробегни», — дерикди да, аны айтырыкъды. Бары да аны билликдиле, аны бегитирикди. Ол бегисе, бютеу сени талай бир минг джылдан келген тарихинги атдынг да къойдунг кесинг, кесинг къолунг бла кесинги басдырдынг. Ма алайдады ол коварный план Къарча-улуну эте тургъан затына. Не да этиб, биз Къарчадан къуралгъанбыз дегенни аны бегитирге излейди халкъны сезимине да, ол келген къалгъан миллетлеге да. Ол бизге, айтханымча, хоншу миллетибиз не затны теджеб, не затны айтыргъа кюреше эселе, ол аны барын да былайда бизге аны ариучукъ айтхан кибик этиб, аны сингдирирге кюрешеди. Ол зат мени эсиме не зат келгенди, бир хапар келгенди. Аллахдан да кечгинлик, сизден да айыб этмегиз. Былай бир кесек къатыракъ тенглешдириу этсем, ма бу сагъатда бу айтырыкъ затымы. Но бир 13 джыл мындан алгъа мени къарт атам, сау эди энтда да, Аллах джаннетли этсин, бир хапар айтхан эди меннге. Ол хапарны айтырыкъ эм сизге. Къарт атам кеси динчи адам болгъанды. 30 джылдан артыкъ Сирияда, Дамаскеде, алайда межгитде намаз къылдырыб тургъанды. Межгитни немеси болуб тургъанды алайда. Ол меннге аллай хапар айтханды. Иблис, дейди, джашым, дейди, бир алдаукъну ётдюрюр ючюн, дейди, 99 игилик этерикди, дейди. 99 кере иги зат этерикди, ариу кёргюзтюрюкдю кесин, дейди. Халкъны терсине айландырыр ючюн, гюнахха тюшюрюр ючюн, халкъны къырдырыр ючюн, дейди. Иблисни джумушу алайды. 99 иги зат этерикди, бир аманлыкъны ётдюрюр ючюн. Джангыз да ол бир аманлыкъ, дейди, ол бютеу халкъны да тюб этерикди, терсине айландырырыкъды, ол 99 игилигин да сюртюрлюкдю, дейди. Аллайын энтда бир кере аллай сравнение этгениме кечериксиз, андан башха тюрлю тенглешдиралмайма Къарчаулуну этгенине. 99 иги затын да айтырыкъды, 200-юн да айтырыкъды, къарачай атланы да махтарыкъды, ма алай джыйылайыкъ да барыбыз да, къарачай да, малкъар да, неме этейик, къазагъы да джыйылсын, ол миллетибизге уллу даражады, бизни тарихибиз алайдан джайыллыкъды. Не зат тарихни джаярыкъса ат чапхан джерде, не зат айтыргъа успеть этериксе алайда, Къарчаулу, ол сен окъугъан китапланы олтуруп, тохтагъыз, джамауат, Къарачайны тарихин айтырыкъмамы дериксе, огъесе алайда хар кимни башына ол затны сингдиририксе, что къарачайла Къарчадан къуралгъанла деп, тарихибизни джокъ этерге. Анга кёре сагъыш этигиз, багъалы миллетим, не затны юсюнден баргъанын, не зат этерге кюрешгенин Къарчаулуну. Ол ат чабыуну этерик тамадалагъа да, къайдам, джашлагъа да, ол тюбюнде комментариила кёпле джазалла, Аллах саулукъ берсин, зат этсин деп. Энди мен анга немем джокъду. Просто ол джазгъан заманда иги сагъыш этсегиз, джазарыгъызны аллы бла не затны тежегенин бизни миллетге кесигиз ангыларыкъсыз. Ол затха да бир эс бёлюгюз, багъалы тамадала да, ол ат чабыуну этерикле. Бу зат бюгюннге деричи, ол ат чабыуланы, конный пробеглени биз не ючюн этебиз? Къарачай атланы кючюн кёргюзтебиз. Ма алай къалыргъа керекди. Ол къарачай атны кёргюзтебиз, къаллай кючлю болгъанын. Андан башха, Къарча бла байлап, Къарча келип мында къалай Къарачайны основать этгенини юсю бла барса, аны хатасы миллиард кере кёп боллукъду хайырындан эсе будущийде бизни миллетге. Потому что артдан алай айтырыкъла. Да ма къарачайла кеслери признавать этип туралла бу затны. Уллу дуниягъа айтылгъан тенгли бир байрамны да этип, къойла да союп, ол ат чабыуну приурочили Къарчаны немеден, Басхан Аууздан келип, мында Къарачайны къалай основать этгенини юсюнден анга приурочить этгенле. Биз кеси кесибизни тарихибизни басдырабыз. Мингле бла джылладан келген тарихибизни. А Къарчаулу алайда бизге ол передачада алай айтады: мен аллай бир кёп китап окъугъанма, тарихин да билеме, несин да биледи, сен билген болсанг, сен алай джазарыкъ тюл эдинг. Алай болса да, Къарчаулу, ол сени джазып чыгъарып тургъан видеоларынга тёзалмайын, сеннге бюгюн джууап берирге излей эдим. Джууабым да бир китапдан боллукъду. Кертиден да, тарихни билирге излесенг, тинтирге излесенг, ма былай тинтирге керекди. Будайланы Мухаммад тинтгенча, айланнганча, сюйюп, джанынгы берип, дословно болуп къалгъанды. Джанын берип. Именно джанын берип, алай кюрешгенди мени атам Къарачайны, Малкъарны тарихи бла. Ма бу китапчыкъ, джамауат, 1975-чи джылдан бери турады атамда. Бу, ол битеу мени атамда болгъан. Информациядан бир бёлюмчюкдю. Дуния бла бир документ барды, бизни кертиден да къаллай сейирлик миллет болгъаныбызны, къаллай эски миллет болгъаныбызны. Къарчаулу, сеннге эшитдирип айтама. Ёмюрюнгде кёлюнге да келген болмаз, кертиден да мен билмеген, кёрмеген, окъумагъан затла кёпдюле. Биринчи тинтип къарап, иги, алай джазармы эдим деп кёлюнге да келмеген. Аны ючюн айтырыгъым ма алайды. Энди темабызгъа кёчейик. Барыбыз да билген, бюгюнлюкде кёп даулашыу, ёчешиу барады. Ол мамлюкланы юсюнден кимле болгъанла, къайдан келгенле, не зат болгъандыла деп, бюгюн да баргъан этелле, бизни хоншу миллетлерибиз, биз болгъанбыз дейле. Сау дуниягъа джайгъанла аны. Алай болса да, ма бу китапчыкъ, айтханымча, мени атам мында туруп, китапларын да чыгъарып, не да этип, заманны бир кёзюуюнде юйюбюзге да немеле атып, кюйдюрюп, покушенияла да этгенле, ёлтюрюрге да кюрешгенле, архивин кюйдюрюрге да кюрешгенле, алай болса да, кюрешип тургъанды, ишлеп тургъанды. Артда миллетден поддержка тапмагъан энди. Энди бар эдиле поддержка этгенле, артдан ала да къойдула, къоркъутупму кетгендиле, огъесе кеслерими кетгендиле, аланы да Аллах кеси биледи. Ол поддержка этгенле да этмедиле. Эм артында да мени бери келтирген самолёт ызына да элте билликди деп, уруп ызына кетгенди, мен мында къалгъан эм. Ары кетерими аллы бла 450 китабындан артыкъны чыгъарып, мусоркагъа бензинни къуюп, китапларын барын да, джазмаларын кюйдюрген этгенди. Аланы ичинде ма бу китап бла энтда бир китапчыкъны, мындан да сейирлик бир китап, мен тартып чыгъаргъан эм. Мен тартып чыгъаргъан эм. Бу китапны мени атам, тюзюн айтсам, кёп излеген эди артда, мен айтхан да этмегенме, менде болгъан. Терслик менде да болур. Алай болса да, бюгюн мен ма бу китапны юсюнден сизге хапар айтырыкъма. Къарчаулугъа да джууабым былайдан боллукъду. Бир китапчыкъ бла. Бир китапчыкъ бла. Энди бу китапны джазгъан Египетде эм уллу тарихчиледен бириди. Ад-доктор Махмуд Разакъ Салим. Эм уллу мамлюковед, мамлюкланы юсюнден кюрешген, андан уллу, кючлю болмагъанды. Патчахны аты Аль-Ашраф Къансунгуриди. Китапдан мен сизге немеле берликме, къысха-къысха бёлюмчюкле бла айтырыкъма. Аллындан артына дери окъурукъ тюлме. Кесим юч-тёрт кере окъугъанма китапны. Алай болса да, ичинде бёлюм-бёлюм берликме. Китап электронный версиясында барды, излегенлеге атаргъа боллукъма. Кёчюреме дегенле кёчюрюрге да боллукъла орус тилге. Алай болса да, башлайыкъ. Мамлюкла, дейди, кеслери арабла болмагъанла, дейди. Арабдан болмагъанла, тыш миллетледен болгъан, дейди. Джангыз да араб тилни иги билгендиле, дейди. Арабны ичинде джашагъанла. Араб бла бирге уруш этип, арабха хорламны келтирип тургъанла. Аллай бир батырла, урушчула болгъанла, дейди, мамлюкла. Ала, дейди, ол эртте патчахлыкъ этгенле, ол араблада патчахла, ол мамлюклагъа ышаныулары кёп болуп, алагъа кърал къуллукъгъа да салгъандыла. Заман бла бирге къралны барысын да тутуп, артдан кеслери патчахлыкъ этгенле мамлюкла. Энди аланы къайдан келгенлерин джазалла былайда арабча. Ала, дейди, Тюркистан, Средний Азия, Армения ва Джануб Русия, дейди. Джануб Русия, северная граница, Джануб Русия ол северная граница России. Ма былайда джазылгъаны. Сейирлиги кимди, не затды десегиз, сейирлиги, миллетликлери кимди, дейди. Миллетликлери, энди сёз ючюн, арабча ч деген буква джокъду. Ч деген хариф джокъду арабча. Эски джазмалада, сёз ючюн, черкес дерик болсанг, ж бла джазылгъан. Джеркес дейле. Къарачай деп джазарыкъ болсала, къаражай деп джазалла. Ж хариф бла джазалла. Аны ючюннге эски джазмалада, айтханымча, ж бла джазгъанла. Бу арт кёзюуледе, арт ёмюрде ж-ны орнуна ш-ны салгъанла. Къарачай дерик болсала, къарашай дейле. Черкес дерик болса, шеркес дейле. Ш буква бла джазалла. Хариф бла. Энди мамлюкланы миллетликлери кимди, бир къарагъыз. Аль-Джеркес деп турады. То есть мамлюкла черкесле болгъанла. Джангыз да бир затчыкъгъа эс бёлюгюз ма былайда. Биринчи окъугъаным. Энди биз былайда окъугъан да этерикбиз, одновременно да тинтип барлыкъбыз. Армения, Туркестан, Средняя Азия и северная граница России, ол немеде, Северный Кавказгъа айтылынады. Да, былай алып къарасагъыз, Тюркистанда, Средний Азияда бары да кимле джашайла? Тюрк миллетле джашайла. Былайда уа миллетлиги черкесди дейди да. Черкеслик эсе тюрк территорияладан нек келгенди? Ма ол затны эсигизде салыгъыз, бара баргъанда бусагъатдан сизге аны юсюнден да айтырыкъбыз. Энди сизге, джамауат, не затны окъурукъма? Патчахны энди сол къолу, онг къолу, везирлери, эмирлери, сёз ючюн, къуру Египет болмагъанды да мамлюкланы заманында, ол кърал, Шам да аланы территориялары болгъанды, Мекка да, ол бусу джанла да, бютеу араб къралланы, кёп араб къралла бары да ол мамлюкланы Египетни къраллыгъына къошулуп, уллу кърал болгъан этгенди ол заманда. Аланы, ол патчахны тёгерегинде болгъан аскер башчысы болсун, эмирлери болсун, везирлери болсун, барын да адамларын, атларын, тукъумларын окъурукъма сизге, джамауат. Ол Аллахны игилигинден бюгюнлюкде Къарачайда болсун, Малкъарда болсун, башха миллетледе огъуна болсун, араб харифлени билген адамла кёпдюле. Бу сагъатда аланы окъуп, бир-бирине джалмап окъургъа къыйын тюлдю. Аль-Ашраф Къаитбай деп турады. Къаитбай. Мен джукъ айтмайма. Былайда джазылгъанны айтама. Эки эмирни юсюнден айтады. Арабчасын окъурукъма да, кёргюзтюрюкме да, сора къарачайчасын. Къоркъмаз, Къаит уа Къоркъмаз деп турады. Къаит бла Къоркъмаз. Арабча джазылып турады. Энди сёз ючюн орусча тукъумланы айтырыкъ болсанг, Къаитлары Каитов деп болду. Ов деп къошулады, ев деп къошулады. Грузинледе сёзде Швили, Надзе деп къошулады. Арабда тукъумну арт джанына къошакъ этилмейди. Кесилип къалады. Биз Къоркъмазладан эсек, Къоркъмаз деп джазылабыз. Къараладан эсек, Къара деп джазылабыз. Къайдам, арт джанына къошакъ салынмайды араб тилде. Былайда кёргюзтгенимча, Къаит бла Къоркъмаз тукъумланы кёргюзтдюм. Аллындан артына дери къарачай-малкъар тукъумла. Сагъатдан сизге барын да, джамауат, кёргюзтюрюкме. Бизден хоншу миллетле да, башхала да, бизни ичибизде сатлыкъла да бизден не затны букъдурургъа кюрешелле, не зат тарихибизни джокъ этерге кюрешгенлерин кесигиз бек ариу кёрлюксюз. Туманбай. Сёз ючюн, ма былайда, ма былайда Къаныбай аты, тукъуму Къараладанды. Мени къарт атамы анасы Къараладанды. Бюгюн да документледе, архивледе джазылгъаны, ма мында джазылгъанча, сагъатдан кёргюзтюрюкме. Ма былайда Къаныбай Къара деп турады. Къатында Маммалары, Мамаевы. Бюгюн барыгъыз да билген, бизде Архыз 24-де Ася Мамаева деп дуниягъа белгили журналистибиз да, немебиз да, телевизионщигибиз, Мамаланы Ася. Ма аны тукъуму былайда. Ма былайда, джамауат, Джанибек деп турады. Джанибек. Къарачай тукъум. Энди барыбыз да билебиз, бизни къуру тарихибизни джокъ этерге кюрешмейдиле. Бизни ичибизде тукъумларыбызны да бёлюрге кюрешелле. Тама Джанибеклери къумукъла, Тамбийлери черкесле, бу алай, бу былай деп, ичибизден да бёлюрге кюрешедиле. Бизни ма быллай затыбызны джокъ этер ючюн, бизни тарихибизни джокъ этер ючюн. Ма былайда сизге кёргюзтдюм. Маммаланы тукъум, Къоркъмазлары, Къайытлары, Джанибеклери чётко арабча джазылып турады. Окъургъа, окъуй билген окъурукъду. Ма былайда биягъы Джанибек деп турады. Ма алайда Къоркъмаз. Сёз ючюн, бизни нарт таулукъладан атла иги битген ишлейле. Ма алайда къарагъыз, Ёрюзмек деп турады. Ол затла арабха келишген сёзле тюлдюле. Неда ол бизни хоншу миллетлерибизни тиллерине келишген произношенияла тюлдюле. Мени тукъумум Будайладан болгъанлыкъгъа, мени анамы тукъуму Атабийледенди. Бюгюн да Атабийлери ма былай жазылалла. Атабек. Ма былай. Атабек. Ы бла да жазылады, а бла да жазылады. Атабийлери. Ма былайда биягъы Къаныбай Къара. Ол биягъында айтханча, къарт атамы анасы Къараладанды. Жазылгъаны да документлери барды, ма былай жазылады. Тукъумлары алай жазылады. Андан сора мен сизге къуру былай этип айтама, адам атланы къарасанг, Джанберди, Тейриберди, Къаныбай, ма биягъы Къара. Сёз ючюн, китапны аллындан артына дери къарасанг, бары да къарачай-малкъар тукъумлалла. Аль-Амир Алан, ма былайда. Хайырбек, ма, жазылып туралла. Мен сизге эм немелерин кёргюзтюрюкме. Ол эм сейирликлерин кёргюзтюп барлыкъма. Ма быллай затны, багъалы миллетим, букъдурургъа кюрешелле. Тюзюн айтсакъ, кёбюсю Къарачайда, Малкъарда да барды аллай джаш тёлюбюзде, биз кертиден да энчи миллетлебиз дегенле, бир миллет болмагъаныбыз деген аллайла бардыла. Табы Малкъарда джырчыланы ичинде да бар бир талайлары. Таныгъан да этеме, алай болса да айтырыкъ тюлме. Не ючюн десегиз, алдаукъ къаллай бир кёп болса да, керти чыкъмай къаллыкъ тюлдю. Ала да бир кюн бир, Аллах айтса, окъугъан да этерле, билген да этерле. Кертиден да биз, къарачай-малкъар миллет, бир санны эки къолуча, бир санны эки кёзюча ма алайбыз да, иншаллах, Аллах айтса, ала да ол затха келирле, билирле деп ышаныуум уллуду. Дагъыда ма былайда Къансу Улгъурини переводчиги болгъан, тилмачы болгъан. Атына бир тынгылагъыз. Тейриберди. Аль-Амир Тамибек. Аль-Амир Темирбай. Валь-Амиран Акъбай Тауил ва Иналбай. Майна Акъбайлары. Ма алайда Акъбайланы тукъум. Кесибизден джукъ къурашдырмайбыз. Энди къраллыкъ уллу болгъан себепли, ол заманда патчах да энтда патчахма деп, къраллыкъны бегитир ючюн хар джыл сайын кърал бёлюмлерине аскер джиберип тургъанды. Сёз ючюн, Шамгъа бир аскер джибереди, Меккагъа бир джибереди, къайдам, тюрлю-тюрлю немелеге аскерле джиберип, энтда да патчах патчахды, кърал къралды деп аны бегитир ючюн алай ашырып тургъанды. Аланы ичинде бир адам болгъанды, барына да баш болгъан. Барына да башчы этип баш болгъан. Ол аскерге, ала, ол аскер аны айтханындан чыкъмагъанды да, джамауат. Ол адамгъа арабла не зат айтадыла, атына не зат дейле, бир къарагъыз, ма былайда арабча окъуй билгенле. Баш деп турады. Джазылгъаны да именно алайды. Ол, дейди, битеу делегацияны, ол баргъан аскер башчыны, аскерлени башы болгъанды. Атына да баш дегенле. Да сора къарачай-малкъар тилде болмайын, къайсы тилдеди? Баш десенг, бюгюн да бир делегация бла бир джерге барлыкъ болсанг, бир 10, 15, 20 адам бир джерге барлыкъ болсанг, ичибизде бир башчыны айырабыз да, ол баш болуп барады, биргебизге алай барады. Мында да баш дегенни айтып туралла. Джазылгъаны да алай джазылып турады. Къайыт Къоркъмаз, Къайыт, Джанибек. Китапны аллындан артына дери къарачай-малкъар тукъумлула, къарындашларым. А муну джазгъан да, айтханымча, Египетни, араб къралланы эм уллу тарихчилеринден бириди бу. Будайланы Мухаммад барыб Къураннга шыбырлаб, взяткачыкъ бериб джаздырмагъанды къарачай-малкъар тукъумланы. Ол заманда Мухаммад гитчечик болуб айланнган. Темирбай. Айтбай, май, Акъбайланы тукъум биягъы Акъбай деб турады. Къаныбай Къара. Барыбыз да билген, бюгюн Къарачай-Черкес Республиканы башчысын, Темрезланы Рашидни бек ариу таныйбыз, башчысын. Ма былайда, джамагъат, Темрезланы тукъумун мен сизге кёргюзтейим. Темрез деб турады. Сёз ючюн, бу затладан къайры къачарыкъса? Къарча улу китапланы окъуйду да, бир-эки китапны окъуйду, бир-эки къартдан бир затны неме этеди да, Къарчаны дейди да, Къарча деб ол бир Къарчаны таныйды да, сора ол Къарчаны юсюнден хапар айтады да, ол Къарачай Къарчадан къуралгъанды деб аллай затланы джазгъан этеди. Джангыз да сен, Къарча улу, иги тинтген болсанг, мен айтханча, кертиден да тарихни билирге излейме, кесим ючюн да, миллетим ючюн да, кертини джаяргъа излейсенг. Сен, сёз ючюн, врач болама деб, бир-эки бир китапчыкъ окъутуб, барыб адамланы лечить этиб, сакъат этерик тюлсе да, тарих да алайды, къарнашым. Бусагъатда терс затланы джазсанг, артдан миллетинге заран алай джетдирликди. Миллетинги алай ёлтюрлюкдю, сакъат этерикди. Къарча деб, ол сен билген Къарчадан къайда эски Къарчала барла, башха источникледе, араб источникледе. Алагъа уа къалай айтырыкъса, Къарча улу? Къарча деб къарачайча чыннга айтылыннганды. Чын. Аскер чот бла байламлыды. Бютеу даражаланы ётюб, эм чын даражагъа джетсе, аны аты Къарча болгъан этеди. Аны ючюн айтама, сен тинтген болсанг, окъугъан болсанг, ол затны билген этеригинг, Къарча улу. Къарча деб анга айтылыннганды. Ма былайда ол араб источникледе ненча бир кере салыннган эсе Къарча, хаманда да уруш бла байламлы, неда аскер бла байламлы болгъанды. Къарча деген къарачайча аны ючюннге чын болады. Ма былайда Къансу Гъурини эки эмири болгъанды. Ала аскер башчыла да болгъанла. Майна Рукнуддин ва къади аскаруху ва Къарча Баша деб турады. Къарча Баша. Аны айтханым, Къарча деген, къарачайча, ол бир адамчыкъ болуб келиб, бютеу Къарачай андан туумагъанды. Къарча деген чын болгъан, энтда бир кере айтама, чынды. Ол как аскер башчыча болгъан, даражаланы джетиб, иги деменгили болуб, бу сагъатда тил бла айтсанг, былай бир министр оборонамы дерсе, генералмы дерсе, алайды. Ол заманда сен айтхан Къарча, ол Къарачай андан туумагъанды, ол Къарачайдан туугъанды. Ол Къарачайдан туугъанды да, Къарачайны къыйын кёзюуюнде, Къарачайгъа заранлыкъ джетген заманда чыкъгъанды да, Къарча джумушун этгенди да, Къарачайны къорулагъан этгенди. Къарча деб анга айтылыннганды. Ансы сен айтханча, Къарчадан къуралгъан деб, 200, 300, 400 джыл болуб, Къарачай андан туумагъанды. Ма былайда, джамагъат, Къансу Гъури дейди. Динчи адам болгъанды, динге бек берилген адам болгъанды. Аллахха бек берилгенди. Аны ючюннге бютеу ол Ораза байрамны да кёб адамгъа саугъала этиб, андан сора да кёб межгитле ишлеген, аллай динчи адам болгъанды. Ол себебден ол ички джерлени барын да тыйгъан этген, джабдыргъан этгенди. Аланы ичинде не затны джабдыргъанына, тыйдыргъанына бир къарагъыз. Ма былайда арабча боза деб турады. Энди боза кимни ичкиси болгъанын билесиз да? Къарачай-малкъар миллетни, бизни национальный напитогубуз болгъан боза. Мен билиб, хоншуларыбызда бахсыма дейле кеслерини немелерине. Анда Сирияда черкесле да, мындагъыла да бахсыма деб алай айталла. А Бозаул бизни тилибизде бизни ичкибиз болгъанды. Аны да эсге салыгъыз. Кеси, дейди, араб тилде бир да иги назмула джазгъан. Былай рифманы иги тутханды. Ол себебден ол анда назмучула, затла кёб махтау немеле бериб, патчахха, ол уллу арабны назмучулары кёб махтагъанла, муну махтау къагъытла бергенле, дейди. Патчахны араб тилде аллай иги назмула джазгъаны ючюн. Аны бла къалмайын, тюрк тилде да джазгъан, дейди, назмуланы, бир да кючлю джазгъанды. Даже Шахнама деген немени да кёчюртген этген тюрк тилге. Энди биз ол китабны аллында айтханыбызны эсибизге тюшюрсек, миллетлиги черкеслиди. Келген джери Тюркистан, Средняя Азия, ол тюрк миллетле джашагъан джерде, и Северный Кавказда, Джунуб Русияда, дейди. Да бу черкесли эсе назмуларын ол адыг тилде нек джазад деб, нек джазмагъанла былайда? Араб тилде джазгъанды, тюрк тилде джазгъанды. Да адыг тилде нек джазмагъан? Да сора адам атлары, тукъумлары, аланы тиллеринде адамла нек болмагъандыла мында? Ол бизге не затны кёргюзтеди? Черкес деб, ол бизни иноназваниябыз болгъанды. Иноназваниябыз. То есть бизге айтылыннганды. Была артдан 18-чи ёмюрде бу затны кеслерине алыб, автоматически сора бютеу ма бу тарихни, ол бизни юсюбюзден джазылгъан затланы кеслерине алыр ючюн этгенле. Ма алайда ма бу китабчыкъны сизге, джамауат, кёргюзтдюм. Къарчаулугъа да джууабым ма мындан болду. Кёргюзтдюм сеннге, Къарчаулу, къарачай-малкъар миллетни башхалыгъын башха миллетледен. Биз къалайгъа барсакъ, алайда патчахлыкъ этиб тургъанбыз. Къалайгъа барсакъ, мындан сора да кёб зат барды, сен билмеген зат барды. Энтда да эсингде болмагъан затла барла. Ма быллай зат барды деб да кёлюнге келмеген затла барла. Аны ючюннге айтама. Билгенинг бары да нольду, Къарчаулу. Ол сен джазгъан источниклеринг терсди, Къарчаулу. Ма алайда бу китабчыкъ Мухаммадны тинтиб, Мухаммад джыйыб келген затладан бир затчыкъды къуру. Ма алай дуния бла бир заты барды, чыкъмай къалгъан заты Мухаммадны. Аны бла айтханым, джамауат, бизни миллетибиз алай бош миллет болмагъанды. Бизни унутдурургъа кюрешелле, тюб этерге кюрешелле. Къуру Къарчаулугъа демейме, андан башха ким тарихчилерибиз бар эселе, кертиден да тарихни джазаргъа излей эсегиз, тилеб айтама. Мен бу затла кюрешмейме, бу мени ишим тюлдю. Мен кюреширик да тюлме бу затла. Муну бла Мухаммад 40 джылны кюрешгенди да, башын къаягъа ургъанча уруб кетди. Мен ол этгенни эталлыкъ тюлме, ол затны, ол борчну кесими бойнума алаллыкъ тюлме. Мен тарихчи тюлме, учёный да тюлме. Мени джумушум башха затды. Аны айтханым, барына да тилеб айтама, тарихчилеге, кюрешген адамлагъа. Ол затны, ол борчну бойнугъузгъа алгъан эсегиз, тынгылы бир тындырыгъыз. Тынгылы, кереклисича. Эринмегиз тышына да чыгъыб айланыргъа. Эринмегиз архивлеге да барыргъа, къармаргъа. Билимигизни кючлю этигиз да, чыгъарыгъыз. Алай болмаса, ол джазыб чыкъгъан затыгъыз артдан миллетге заран салыргъа боллукъду будущийсине. Муну айтханымдан сора талай кесимден бир затны къошуб айтыр эдим. Бу сагъатда аталагъа, аналагъа, ол бола тургъан затха, бизни бютеу макъсат да ол тарихни юйренирге кюрешебиз, тарихни айтыргъа кюрешебиз. Алай болса да, энди миллетни ичинде да кёб айланыб тургъанма, къууанчлада. Эм уллу джарсыуубуз бу сагъатда джаш тёлюбюз, сабий къауумла къарачай тилни билмейдиле. Ол аны опасности не затды? Ма бу аллыбызда 20-30 джылны ичинде миллетибиз тюп болуп джокъ болургъа боллукъду. Тилни билмесенг, сен миллетинги да сюерик тюлсе, миллетинги тарихин да окъуяллыкъ тюлсе, миллетинге джан да ауруталлыкъ тюлсе, любой заманда ачха бергеннге кёчюп кетериксе, джеринги да, ненги да сатарыкъса, кетериксе. Тилде да кюч, тилинги билмесенг, тас болгъаннга сана. Аны юсюнден айтырыгъым алайды, мени ёмюрюм бир 6-7 джыл бола бор эди. Мени атам бир назмуну юйретген эди, азбар этип, Сирияда. Мен къарачай тилни Сирияда билмегенме. Букъдурмайын айтайым. Къарачайча сёлешмесем, иги тюйюл эдим. Былай бир кере ургъан угъай, иги джетдире эди. Энди былай ол культурист къоллары бла атам иги джетдире эди. Къарачайча сёлеш деп. А мен къарачай не болгъанын билген да этмейме. Сёлеше да билмейме. Алай болса да бир назмуну азбар этдирген эди да, аны былай бир джартычыгъын эсимде къалгъанды. Къарымай келип, атамы назмуларыны ичинде ол назмуну тапхан эм, аны окъургъа излей эдим сизге, багъалы джамауат. Ол тилни юсюнден. Ой, Къарачай, тас болдунг, кёп тилле бла сёлеше. Ана тилге ортакълыкъ этмей, тамырын изле. Ана тилден къозлатып чыгъармайса сёзюнгю, къайда къаллыкъды тилинг, ол бармаса, сюзюле. Ичим кюйюп айтама, айтхан сёзюмю эсле, къалай кюлюп джашайса, тилинг аллынгда ёле. Ма бу назмуну 1978-чи джылда джазгъанды Хаммат. Меннге да юйретгени 6-7 джыл болгъан заманда алай юйретген эди муну. Аны ма алай джартычыгъы эсимде эди, ол ал джанчыгъы. Но былайда немесинде тапханма, джазмаларында. Аны айтханым, тилни байлыгъы ма аллай бир керекли затды. Тил болмаса, миллетибиз да ёлген этерикди. Ол джазылгъан тарихден да хайыр болмайды, джазылгъан назмуларыбыздан да, джырыбыздан да сабийлерибиз тилни билмеселе. Сизни да Аллах сыйласын, мени гитче джашым къарачай тилни билмейди. Мени атам бек кючлю къыйнала эди ол затха. Алай болса да, ма, не къыйын болса да, ма бу 2-3 айны ичинде юсюнден басып, къарачай мультикле салып, къарачайча сёлешдирип, сюйсем ачха бла, сюйсем неме бла алдап, не да этип, орусча айтсакъ, навязать этгенме къарачай тилни. Бюгюн да Аллахны игилигинден мени бла къарачайча сёлешип башлагъан этгенди. Аны айтханым, барыгъызгъа да аны айтама. Сабийлеге кесигизни хорлатмагъыз да, бир кесек былай тирирек этсегиз, юйренникдиле. Бир поколение кесилсе, битеу миллет ёлген этерикди. Айтханымча, бу мен тарихчи да тюлме, учёный да тюлме. Джангыз да айтханым, анда-мында окъугъан этеме, источниклерим барды, билген этеме. Алай болса да, бу мени ишим тюлдю. Ишими бек ариу билесиз, не зат ишлегеними. Къууанчларыгъыз болса, къууанчларыгъызгъа чакъырырсыз. Къууанчыгъызны бардырырбыз, Аллах айтса. Алай болса да, Аллах барыгъызгъа да саулукъ, эсенлик берсин. Аллах разы болсун кёп тынгылагъаныгъызгъа да. Келир бу заманнга да къууанч бла джетейик. Сау къалыгъыз.